Haino hai sak sakno yak tei totra rawi thwinani chaitokha khoroksa sikli, mung Priyanka Debbarma, tongthai Lal Bahadur amchaio. Paithago siklino twlangjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Phasalo pharmacist o rwng swrwngwi tongnai khoroksa sikli sak sakno yak tei totra rawi thwinani chaitokmani koktwma kasui phaikha. Abo hai batimungno nukha hwnkhe nokni bororok o siklino twlangwi thangkha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe sak sakno thwinani chaitokha nokni bororokno khobwi sakham nokni saknairok tabuk jora mungsa sai manya kho. পেশেন্টকে আনা হয়েছে, কি অবস্থায় পেয়েছেন আপনারা বা কি হয়েছিল? পেশেন্টের নাম রিয়াঙ্কা দেববর্মা। পেশেন্ট আমাদের কাছে এসছে 11:15 1:15 হবে। সেলফ ইনফ্লিক্টেড কাট থ্রোট। ভালো কেটেছে, ডিপ কেটেছে, হাতেও কেটেছে। তো এখন আমরা ভর্তি করেছি, ভর্তি করিয়েছি, এখন আছে ভালো। বর্তমানে অবস্থা কিরকম? এখন তো সংকট মুক্ত লাগছে। পরিবারের সঙ্গে কথা বলে কিছু জানা গেছে কিভাবে হয়েছে বা কি? পরিবারের সঙ্গে কথা বলে কিছু জানা যায়নি, ওরাও জানে না, ওরাও এই অবস্থায় পেয়েছে এবং নিয়ে এসছে আর কি। বাড়িটা কোথায়? বাড়ি লাল বাহাদুর। Paithak koktwma swijakmani jora tei o siklino tabuk Agartala GB sakham nogo sakna rijagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi nokni borokni bisingo nukjakha paramung tei kwmangmung. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. নতুন বছর, নতুন শুরু, ডাক দিল।